Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр сӗнет налук служби. Автомашина, ҫӗр, ҫурт-йӗр е ытти пурлӑхшӑн ҫулсеренех хысна тӳлемелле. Ун йӗркипе паян журналистсене паллаштарчӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн кӑҫал налук службинчен ярса паракан хыпарлав хучӗсенче ытти ҫулсенче тӳлесе татман налуксене те кӗртӗҫ. Налук 100 тенкӗрен сахалтарах пулсан кун пек хут килмӗ. Хаклӑ йышши автомашинӑсемшӗн тӳлекен хысна та улшӑнӗ. Енчен те автомашина 3 миллион тенкӗрен ытларах тӑрать пулсан налук 10 000 тенкӗпе танлашӗ. Ытти ҫулсенче налука чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗнче тӳлемелле пулсан кӑҫал ӑна юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен тӳлесе татмалла. Пӗлтӗр эпир ҫурт-йӗршӗн тӳлекенсене 700 ытла уведомлени ярса патӑмӑр. Ҫӗршӗн тӳлекенсене 400 ытла, автомашинӑсем тӳлекенсене 200 ытла. Пурӗпе налог тухрӗ шутласа пани 740 миллион тенкӗ. Ҫак налогсем ӗнтӗсем вырӑнти бюджета каяҫҫӗ, республика бюджетне каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Александр Петров.